أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Apa bacaannya? Halaman 107 kah? إذا أردت أن يفتح الله لك باب الرجاء فيه فاشهد، أي استحضر في نفسك ما هو واصل منه إليك من جلب المنافع ودفع المضار من حين كونك في بطن أمك إلى الوقت الذي أنت فيه. Ibnu Athaillah memberikan kepada kita nasihat, apabila engkau handak Allah membukaakan di dalam hati kita ini punya harapan. Karena orang yang punya harapan punya kehidupan. Orang nang kada beisi harapan, kada beisi kehidupan. Biar awak seterek, tapi kada beisi harapan, kada hidup. Biar kurus karing aja urangnya, kaya tetek kelengan plastik tuh, tapi beisi harapan, insya Allah urang itu kuat. Orang itu punya tenaga. Nah, itu yang harus kita miliki, harapan, bukan putus asa. Nah, supaya dapat di dalam hati tadi sifat maharap, ujar urang wahini apa tuh, optimis kah? Nah, optimis. Bejualan mismis optimis. Nah, apa aja bila dihadapi dengan harapan, hati ini kuat. Apa aja. Sampai gunung gin kawa didaki asal maingkuti harapan. Tuan putri gin kawa dilamar. Padahal nang malamar orang desa, dusun nang kada beisi harta, من جد وجد. Siapa cangkal, insya Allah dapat. Gendah ja lawang tu. Pokoknya pasti dibukai urang, asal jangan menggendah rumah kosong. Lalu supaya hati kita ini kada putus asa dan baisi harapan, فاشهد, utak kita, hati kita, استحضر, handaklah diisi, dihadirakan di dalam hati, di dalam utak, في نفسك، ما هو واصل منه إليك من جلب المنافع. ما أي من جلب المنافع. Apa-apa nikmat yang selalu datang منه, dari Allah, إليك, kepada engkau. Allah itu urangnya mauan aja. Dan buktinya banyak. Berapa banyak manafi', manfaat dan kenikmatan dijulung sudah oleh Allah. Berapa banyak geretek dan kahandak hati kita diiihakan tarus oleh Allah. Handak menyuap, handak ka muntung, kabul, alhamdulillah. Handak bajalan, kabul. Handak baduduk, kabul. Handak badiri, kabul. Handak ka majelis, kabul. Cuba jaka Tuhan beindah. Handak badiri, tapi Tuhan kada manulungi, kada kawa tadiri. Handak baduduk, Tuhan kada manulungi, kada kawa taduduk. Ud'uni astajib lakum. Apa gerang nang kada ditulungi Tuhan? Bahkan hatan guring dijagaakan Tuhan. Artinya urangnya ni baikan. Urangnya ini beisi Rahman lawan Rahim. Seandainya Tuhan ada kada mangabulakan, jangan dianggap masalah. Nah, ini pulang. Ada wayah-wayah handak nangapakah kita sakali-sakali kada jua nang rancak. Sakali-sakali ja. Handak banyak bisi duit, tapi Tuhan indah manjulung. Amun badiri dikabulakan Tuhan, baduduk dikabulakan Tuhan, barabah dikabulakan Tuhan. Artinya Tuhan tu pamauan aja, bahasa Banjarnya nih. Nah, ada wayah-wayah nang minta duit banyak, tapi Tuhan kada mambari. Lalu itu nang diulah masalah. Kada ingat lawan jalbil manafi'. Manafi' tu kan sigat muntaha jumu', ya lah, banyak banar manfaat dan kenikmatan nang dijulung Tuhan. Kada ingat lagi, jar urang bahari, napa jar? Panas, apa? Setahun lah, kalah oleh hujan seminggu. Kada ingat lagi lawan panas, dapatnya hujan nang satumat. Jadi kebaikan urang ni hilang, timbul gara-gara ada kahandak, lalu kahandak tadi kada kabul, lalu membela diri. Membela lawan diri. Tu sababnya ta, nya ada tasayangi diri lah. Imbah tu nang handak diri tadi tu, handak banyak dapat duit, lalu kada dijulung sidin, lalu munnya membela Allah, sangka baik lawan Allah, ada ini membela diri, lalu manyangit lawan Tuhan. Kenapa pian Tuhan kada manjulungi diri ulun? Ai inya sayang lawan diri. Kenapa pian kada mambari duit lawan diri ulun? Nah, hamuk. Padahal sabuting tu jua nang kada dikabulakan Tuhan, berapa buting nang dikabulakan Tuhan. Jadi utak kita ini apabila taitihi nikmat-nikmat Allah, lalu hati kita, insya Allah mau aja Tuhan kena. Mau aja, kuasa aja Allah Ta'ala. Nah, jadi nang mana balum kawin, kada boleh putus asa. Itu maksudnya tu di antaranya jua ar-raja, banyaki baharap. Nah, itu masalah keduniaan pang lah. Harta, pangkat. Ada kita ini, bab harapan ini sagan nangapa? Gunanya jadi parlu nih, sagan handak menuju Allah. Kada handak meunting nang dunia jua pang. Kada. Amun hidup tujuan sagan dunia, ikas dunia ja ngarannya. Bahkan amun tujuan sagan akhirat, ikas akhirat ja ngarannya. Ada ini jadi parlu baisi harapan sagan nangapa? Handak menuju Allah. Sedangkan di kanan, di kiri, di belakang banyak nang menjuhuti. Amun kada baisi harapan, semangat, optimis, akhirnya putus asa. Nang kaya unda ni jar kada harapan jadi wali. Ha, tata. Kaya unda ni kada harapan jadi urang alim. Abah bahuma, mama bahuma, unda ni datang di mana jadi ulama. Han, gara-gara kadada bab roja. Kadada. Bab harapan tu kadada. Nah, nang kaya unda ni jar sudah tuha umur, sudah 80 tahun dilajari mangaji gurunya nang mauk jar. Modelnya pasti kada bisa, padahal gamati aja. Kenapa? Karena bisi Tuhan kuasa. Baharap Allah membukaakan, memudahakan. Ini gunanya harapan. Ini gunanya. Gunanya harapan nang kita pinta ni lawan Allah. Kada nang sagan malulu, malulu sebubutingannya sagan mahaga dunia ja, kada. Kada. Perlu jua, mbah, urang bedagang jangan putus asa. Buka ja toko, mudahan payu. Kada payu jua, jangan maanggap. Isuk hari buka pulang toko, kada payu pulang, jangan maanggap. Kaya apa guru jar jangan maanggap? Nah, jangan menyangka jahat lawan Tuhan. Kaya apa guru jar sangka baik lawan Tuhan? Ai, Tuhan tu dasar baik kan, kada boleh disangka jahat. Amun manyangka jahat jua lawan Tuhan, nyawa nang bungul. Tuhan itu Rahman Rahim. Kada kawa ulun guru ai jar. Nah, itu pang kabungulan nyawa. Kadanya nang kasalahan Tuhan pang. Kadanya kakurangan Tuhan pang, itu kabungulan nyawa. Nah, mintanya lawan Tuhan nyawa supaya bungul nyawa tu hilang. Diganti lawan mangarti, diganti lawan paham, diganti lawan ma'rifat. Jadi nyawa lawan Tuhan mangarti. Oh, mungkin Tuhan kada mambari unda duit, unda ni mun dibari duit sombong. Oh, mungkin unda mun dijulungi duit kada ingat lagi lawan sidin, ingat lawan duit aja. Ah, unda bisa mun dibari duit ara tu sembahyang kada, baca Yasin kada, tabarak kada. Ada jua positif utak bapikir, nah itu urang pinandu tu. Ah, takana urang nang hang, mauk, ya kah? Pusang. Tuhan ni jar bapilih, kada adil lalu. Hanyar satumat urang tu 5 hari ja bagawi sugih jar. Ulun nang satahun tumbang tumbalik ini jar, kada sing sugihan. Salah apa gerang ulun Tuhan jar. Jadi jar Tuhan, nyata banar nyawa salah. Han jadi mahual, menyangka jahat lawan Allah Ta'ala. Jadi urang bahari, supaya hati kita ini punya harapan terus, belajar kudrat. Urang bahari tu, kudrat artinya kuasa. Artinya Allah Ta'ala menjadiakan, mangakalakan, maniadaakan. Allah maadaakan, mangakalakan, maniadaakan, kada tagantung apa-apa, kada tagantung siapa-siapa. Bila Allah mahujanakan, biar kada baawan, kuasa sidin mahujanakan. Allah maulah anak dalam parut, biar kada balalakian, buktinya Siti Maryam. Bahkan lalakinya kadada, bibininya kadada, Nabi Adam. Kuasa Allah baulah manusia, mun sidin handak. Allah baulah apapun, kada tagantung apa-apa. Dan kada tagantung siapa-siapa. Adakah apa-apa? Kadadakah? Adakah siapa-siapa? Kadadakah? Pokoknya ujar urang nang wayahini, kun fayakun. Oh, hakun kada hakun. Oh, ujar urang wayahini tah. Hakun, kun fayakun, atap dua bidang ya. Apa jar? Hakun kada hakun tatap kutendang. Iih. Jar urang wahini tah. Bagus jua, nang bagusnya tu kada putus asanya nitu nah. Nah, belajar lalu ai sekolah. Kada tapi mau bisa, kada putus asa. Nang penting selama Tuhan masih menyuruh sekolah, tetap sekolah. Nang dituju tu apa? Kada bulih putus asa. Itu ja nang dituju. Alim lah, kada. Mun alim, alhamdulillah. Mun kada alim, sudah melaksanakan syariat. Garing, belajar pang sifat 20 kudrat sudah. Tetap ai baobat. Apa nang dituju? Kada bulih putus asa. Jadi baobat nih disuruh Tuhan. Kanapa jadi baobat? Intinya di dalam hati tu nang apa gerang nang dicari? Jangan putus asa. 2 bulan kada sing ampihan. Kada boleh putus asa. Mau aja Tuhan maampihakan. Kawan di higa ni mahantui sudah. Sadang ai sudah nukar tabala jar. Anu mahantui jua sudah. Sadang aja sudah nukar kain kapan jar. Mahantui tadi pang. Maukur pulang kasian lawan awak nang garing tadi. Kobaran tu ada ja nang kaitu kalakuan. 2 bulan, 3 bulan kada sing ampihan garing. Mau aja Tuhan. Nah, itu urang kada putus asa. Kemudian dibari lagi oleh Allah kena hatinya. Ada ujar kanakan wahini tu aplikasi. Nah. Nangapa? Manarima nang dijulung Tuhan hari ini, yaitu garing. Mahadang sehat kada putus asa. Garing ni pang ditarima. Apa arti manarima garing? Kada pusang. Apa arti manarima garing? Maanggap garing ni ada baiknya. Ada kita langsung rancak manuduh garing ni kada bagus. Garing kada bagus. Ni gara-gara garing jar kada kawa bangun. Kawa ai bangun bagamat. Gara-gara garing ja kada nyaman awak. Mulai bahari nang nyaman awak tu sehat, bilanya garing napa? Kada nyaman. Jahat bedahulu lawan garing tu kita menilai. Nah, lalu maubah Tuhan bari makripat di dalam hatinya. Nangapa? Aplikasi ilmu. Nangapa ilmunya? Manarimanya lawan garing tu. Nang kayapa caranya? Baubah pandangan asal menilai jahat lawan garing, diubahnya menilai baik. Nangapa baiknya? Mungkin Tuhan mengurangi dosa lawan unda. Nah, asalnya sangit lawan garing, asalnya menilai jelek lawan garing. Ini dapat makripat, dibari Tuhan ilmu, lalu mencoba bausaha. Becoba mausahai, napa nang diusahai? Pandangan. Tuhan handak maampuni unda. Jar bahari tu kan belajar garing itu jadi liur dicabut Tuhan nyamannya. Apa aja nang masuk kada nang nyaman lagi, biar bingka. Apalagi bingkarungan. Ginnya kada nyaman. Awak katapi nyaman, urang garing. Yalah. Mata katapi kakaruan, urang garing. Nah, dicabut jua selain nyaman, dosa diimbai. Lawas kalawasan, ampih bulikakan Tuhan, liur mulai nyaman. Mata mulai sigar. Awak mulai tanyaman. Jadi jar malaikat, "Tuhan, napa dosanya ni pang dibulikakan jua kah? Ni dosanya kan dicabut semuanya asalnya tadi nih. Dosanya ni pang." "Oh, unda maha pengasih penyayang," jar Tuhan. "Kalau nang itu jangan dibulikakan." Ulun kada handak jua, jar malaikat, maingkuti di gini. Kababaratan. Timbai jar Tuhan ka laut, ya nang jadi buaya ta. Iya nang jadi kuman. Iya nang jadi binatang nang marusak. Timsah, napa? Buaya jua lah bahasa Arab. Jadi, urang nang garing, tuntung garing, dosanya diampuni asal manarima tamu garing tadi. Si garing tu diumpamakan tamu, ditarima, maka inya bulik dapat napa? Upah. Napa upahnya manarima tamu garing tadi? Dusa diampuni. Lalu inya sangka baik, "Oh, unda garing ni, dosa unda diampuni." Nah, asal semalam muar banar lawan garing ni, bungul tambuk, kurang ajar, bangsat, hantu tambuna. Pokok bila garing kucing kada kawa baparak. Emosinya naik, lewat aja kucing, maka cengang kucing ni. "Apa cengang, Cing?" jar. Ha, nang kaya model mangarti kucing bahasa sorang. Kucing ni jua pulang, "Ngew," jar, model mangarti. Ayo, nah, jadi mulai lagi anum nian kita memaraki Tuhan tu harus dengan modal ilmu. Dan ini hari-hari kita tamui. Cunang membaca telah tulak mulai isukan sampai kamarian. Handaknya napa? Dapat duit. Silahkan. Baharap Allah mau memberi duit dan kada pernah putus asa, mau ja sidin julungi duit. Tapi kenyataannya dahanu sore bulik kadada, saketing-keting kadada duit. Nah, kada baduit tadi nah, jangan dinilai jahat. Nah, kayapa caranya? Ya husnudzon aja. Mungkin unda jadi kada dibari sidin duit, unda kena bila mati masuk surga kada dihisab. Karena apa nang dihisab? Rokoknya kadada. Nang dihisab apa? Duitnya dada. Duitnya dada, napa nang dihisab? Ini mungkin. Jadi bapikiran napa jurang wahini positif, jangan bapikiran negatif. Nang kada baduit tu dipandang baik, kada baduitnya, dan bilanya memandang utak nih handak sugih, jangan putus asa. Isuk turun pulang maojek, tanda kada putus asa. Tanda kada putus asa. Kada dapat jua sakalinya bulik, tetap aja kada sing duitan. Jangan maanggap kada baduit tu kada bagus. Nah, itu aja hidup. Kawa manggawi nang kaitu, di hati tu sudah kaya dalam surga. Tapi bila urang mangarasi handak sugih, misalnya, harus sugih, pang sore bulik kada sing duitan, hamuk. Inya maanggap kada baduit tu jahat, kada baduit tu kada bagus. Utaknya ni sudah manilai kada bagus. Bila kada bagus, pastinya muar. Bilanya muar, nang ngaran muar tu pasti marah. Bilanya marah, hati tu panas. Iya nang lalu mengetok lawang gin bulik tu lain. Karena bawaan hati panas, ada nang dimuari. Nang apa nang dimuari? Kada baduit, itu pang nang dimuarinya. Hah? Kada baduit tu dimuarinya, jaka inya husnudzon, kada kaitu hatinya panasnya. Uma nang ngaran mangatok lawang gandah barait. Kabatulan pulang bini ni guring. Diguyangnya tihang rumah. Han, hamuk. Sangit inya bawaan emosi, ada nang disangiti, nang apa nang disangiti? Tu pang, kada baduit tu inya sangit. Kada baduit tu inya muar. Nah, supaya hilang muar, supaya hilang sangit, husnudzon. Mudahan Allah Ta'ala berikan kita ilmu, yaitu mengharap selalu kepada Allah dan menerima selalu apa nang dijulung hari ini dan kada pernah putus asa meminta apa yang kita pinta. Nang diterima hari ini kok kada kawa jua menghindar balak lawi tapijal deh. Kada kawa diapa-apai, karasi ya kakaya itu jua. Memang takajal sudah. Hidup miskin jangan salahkan abah mama. Nda dasar keluarga orang miskin, nda keluarga kada baduit, jadi pang hidup nda miskin. Atau umpat abah. Abah dalam kubur sudah mengetek. Kaya mintu jua tararait. Kada. Nasib itu Tuhan bariakan buat kita baik semuanya. Habis ai. Baik. Kada ada nang kada baiknya. Wa daf'il madarri, dan banyak Tuhan mahilangakan dan malapasakan mudarat dan bala. Ayo, kada ingatkah itu? Sampai Tuhan dibelakangi, sampai Tuhan dimusuhi, sampai Tuhan disangka jahat. Kada ingatkah kebaikan Allah? Nah, urang nang rangut-rangut berarti mahual Tuhan. Hadang dulu, mahual Tuhan kalau picik Tuhan di hidung. Wani-waninya. Itu aja dulu tuh, apalagi urang nang kita anggap kada baik ini kadada alasan urang ini kada baik. Inya ini Rahman Rahim. Orangnya ini memberikan sesuatu mengandung hikmat dan kebaikan. Kita nang bungul, kadanya Tuhan pang nang salah. Wa kullu fi'lik jamil. Nah, itu cara. Jadi, bila pang kena datang kada kabul, jangan merubah pandangan hati. Nah, mintu aja sudah. Jangan merubah pandangan hati. Tu Itu pang waswas namanya. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Ujar urang kampung wahini, musiah. Nah, kababanyakan musiah. Musiah, musiah. Mun dah kawin kena musiah unda kada baduit, mun unda kada baduit kena kada kawa mamakani anak, kada kawa mamakani bini, musiah unda kena diusir mintuha, musiah, musiah, kawin ja balum. Kababanyakan musiah, waswas namanya. Lalu hati ni takarucut, halus. Ampadal tu halus. Kada wani maju. Kanapa kada wani maju? Kababanyakan musiah. Musiah tu pasti kada bagus. Pingkuti Tuhan. Mau aja Tuhan mambari duit. Lalu kada mau, jangan disangka jahat. Nah, itu ja hidup dua buting tu ja. Mau ja Tuhan manyugihakan. Lalu kada dibari Tuhan sugih. Jadi jar kita bahasa kampungnya nih, ulun kada handak sugih jua Tuhan ai, cuma ulun baharap. Ulun kada manuju sugih, ulun manuju pian. Apa arti ulun manuju pian? Ulun kada handak tahual pian. Biar aja sugih kada datang, nang penting ulun kada tahual lawan pian. Ulun kada handak bamasalah lawan pian. Biar aja sugih kada dapat, cuma ulun baharap mudahan sugih. Amun kada jua kada papa, nang penting antara aku dan kamu tak pernah terpisah. Nah. Iya kah? Nah. Pangantin ni pura-pura kada paham. Itu aja nang dipinta. Kalu pang handak sugih kada, handak tu handak parak lawan Tuhan itu aja. Kadada pikiran. Ai, maharap sugih karena Tuhan menyuruh, meminta surga karena Tuhan menyuruh, kekasih jua menyuruh, apa susahnya, apa dosanya? Mun kada dibari pang sugih, kada mempermasalahkan jua. Kenapa? Kekasih ini terlalu sudah baikan. Sidin mencintai itu ja sudah kalah nang lain. Apalagi nang dicari, handak sugih. Haraga cinta Allah lawan kita itu larang pada Tuhan membari sugih. Tuhan cinta, kada gagampangan. Tuhan cinta. Kaya lalakian ni jua misalnya, semalam waktu bedatang, jadi ja biniannya julunginya duit tapi kada ditarimanya, kada artinya. Nang iyanya kan, inggih, hakun ai ulun lawan pian. Nah, nang ngitu nah, asa tapi lambung awak. Padahal ni sembahyang hajat behimat nah, ya Allah, ya Allah, bukakan hatinya, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Wah, paket tasbih. Nah, mudahan kita nang anum ni lah, ni nang kan nang kuliah, terusakan kuliah, jangan putus asa. Handak skripsi, belajar. Ya kalo, bujur-bujur behimat nah, malam, siang, pagi, sore. Urang belajar tu mulai awal, jangan handak skripsi hanyar belajar. Sama ya kita ni ulangan, malamnya hanyar behimat, urang mulai awal. Jaga kitab Jurumiyah tu belajar, mulai hari ini belajar, malamnya mutalaah sambil diingat-ingat. Karena isuk nyambung pulang pengajian anu Jurumiyah, anu malamnya mutalaah. Jadi bila ulangan maulang-ulang sedikit aja, ada ni kada parak ulangan malam itu hanyar no kitab Jurumiyah tu, wah, tumbang tumbalik, tumbang tumbalik, bangun subuh hilang Jurumiyah. Kenapa? Berikit di belakang. Nah. Kita ni ya tu istilah urang bahari tu bujur jua, handak behera hanyar manabuk luang. Itu tu kita tak sama tu bebinian bilanya sudah parak, sudah lawan Ramadan hanyar bayar kodoan. Jakanya nah mulai nang ini nah bayari kodoan tuntung ni kada. Baparak Ramadan abut. Men datang kada jadi puasaan. Dasar tu pang handak behera manabuk napa? Luang, pas ai tabehera di salawar. Supaya kita dapat harapan terus, belajar kudrat. Dan kita harus yakin Allah mau aja. Cuma kesempurnaannya harapan harus menerima bila kada cocok lawan kehendak. Cara menerimanya dengan dah selesai itu hidup. Aja tuha kah anum kah lagi, santai ya. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Nang salah tu kita, kita nang salah. Kita lemah. Kita Apa ngarannya? Urang lamah tu napa? Nang katapi wani bakalahi tu napa ngarannya? Pengencot. Lawan miskin kada wani. Ajaib. Allah melewat mulut Rasulullah berkata, ketika subuh berjamaah, pas subuh itu perang menang, harta rampasan menyeraput, cagar dibagi ke sahabat. Banyak jamaah, nya kaitu mulai bahari. Bila babagi dulu banyak aja subuh. Nabi ngomong, "Mal faqru akhsya alaikum." Bukan kada baduit nang unda takutani lawan nyawa. Bukan, jar Nabi. Unda kada takutan nyawa pakir. Unda kada baganangan nyawa kada baduit. Nang unda takutani dijulungi dunia, nyawa kada ingat lagi. Karena dunia ni bisa maulah heng. Itu berarti nang asalnya turun ke majelis, imbah tu kada tapi turun lagi. Napa alasan? Haur. Itu, Bang. Haur tu napa? Paring. Syagalatna amwaluna wa anfusuna fastaghfir lana. Itu pang sudah. Coba, min hini kaunika fi batni ummik. Betapa Tuhan baikannya, mau aja menulungi mulai kita dari air mani. Ayo. Dijagaakan Tuhan, diandak ke dalam rahim, rahimnya diulahakan Tuhan. Belukup kita behaluat di dalam rahim tuh. Begonol-begonol, 4 bulan jadi. Dimakani kada, diminumi kada, jadi. Terus 9 bulan 9 hari umumnya jadi manusia lahir. Allah. Ayo. Uma tu nah jaka sidin muar. Sangit kah sidin, catuk sidin. Parut gonol, urang batianan lo. Cawat gin bisa ka bawah. Urang batianan asal guring kawa behereng. Sekarang mun sudah parut batianan kada kawa behereng-hereng lagi, apalagi batiharap. Kada kawa. Menjaga parut gembong, baluman lagi nang, masya Allah, macam-macam liku-liku urang mangidam tadi. Hah, ada gagampangan. Laki disuruh naik ke pohon mangga. Maka mangganya nang bakarangga. Bila kada bakarangga kada ser. Nang diputik sabigi aja. Itu gin kada dimakan sagan dicium banar ai. Uma bungul janji nang laki. Jaka kada gawian unda ni kada unda naikakan. Ni karena gawian unda jua pang. Habis bini unda majuzub. Laki disuruhnya naik ke pohon mangga, maka disuruh nang lain kada mau. Laki harus. Uma kada bulih, batangga kada bulih. Uma naik ke pohon mangga, laki kada bisa banar naik. Suah paling gancang menaiki gunung. Menaiki pohon kada bisa. Allah, kada kawa ai gawian unda pang jar nang laki naik. Mbah tu diputikakan aja, cium banar ai. Ada nang mencium knalpot kendaraan. Oh, bila lewat ada knalpot kendaraan bakukus, jar mairingi. Ada nang mangidam kaitu. Ada nang mangidam muar lawan laki. Mau bila melihat muha laki marah. Kada mangarti jua. Apakah sababnya tu kada paham jua pang. Jadi mun lalakian tu lah ada bini mangidam, manyangit lawan ikam, jangan dilawani. Jangan. Jangan, beranai ja. Bungul tambuk kurang ajar bangsat hantu, ranaiakan, banyu hinip tindihi. Kada, maksud aku jangan terpancing dengan cerai, talak, jangan. Apalagi bini membawai ke arah situ, beranai ja, jangan disahuti, beranai ja. Oh, jar kita urang majuzub kada usah dilawani. Takuni nang tuha-tuha nih, ada tu nang liku-liku urang mangidam. Kan ada nang melihat muha laki muntah. Padahal muha laki sing bungasan. Ajaib jua. Mangidam ni penyakit nang apa yo? Kada mangarti jua. Tapi itu nang terjadi. Belum lagi kesusah payahan menggaduh anak, tapi Tuhan menyayangi, dibari di hati uma sayang dan cinta. Allah. Hakun aja guring nah, bebukaan susu menyusui anak nih, ada nang anak nih, uma susu banar, maka pinandu di pitingnya nih tuh. Julungi jajiriji menangis, majulungi pentel, ya. Julungi nang eencaan nih majoharnya. Kada mau anu dot. Kada mau, kada nang aslinya. Uma guring, sampai umanya guring, anaknya masih menyusu, kesian. Allah pulang, kada boleh engken jar Tuhan. Cobaan ja engken menyusui anak nih sakit. Sakit. Nang kaya apa sakit? Kada suah pang lah merasaakan. Cuma jar urang bahari mangkar kah? Mangkar, bah, kada gampang. Iya nah, anak kada tapi kawa menyusu, abahnya dikiau. Ayo nah, hilangakan mangkarku ni dulu, jar nang bini. Bah, kada kawa lagi, anak kada hakun menyusu. Rasa abahnya nang mengucupakan. Apa kada dikucup, mangkar sakit. Jar nang abahnya rajaki kada dikira-kira. Ungul, mahadangi kada dikira-kira nang apa. Sama kucing tu jar, bila kada menyusui lawan anak mangkar tu pang sakit inya, sakit. Han, coba jakanya kita merasai betianan lawan beranak. Susu nang ini nah begonol diulahakan Tuhan. Ayo. Kada gegampangan. Maka mengeluarakan nang pertama tu bepicik dulu. Maka bila nang pertama nitu kada nyaman leh rasanya leh. Ini nang tuha-tuha tu tahu. Mun nang ulun ni mana tahu. Dipicik-picik dulu, dirarasai dulu. Kalau dicampur gula kah dulu. Kada gegampangan. Sampai wahini nah, kita ja handak gugur dijagaakan. Beguring beselimut, Allah yang menyayangi. Kurang apa sampai jadi kaini nah. Jadi bebentuk manusia. Mbah tu masa tuha pulang, rejeki dibari berapa juta sudah, mulai kita lagi halus sampai wahini nah berapa jutaannya duit sudah. Mun hitung-hitung bujur aja pang dikit, sehari 50.000, sampai wahini umur berapa juta sudah Tuhan menjulungi. Belum lagi rumah, belum lagi baju. Nah, mbah tu dikawinakan pulang oleh Allah Ta'ala. Kada gegampangan. Allah. Sampai kena beranak pulang, becucu pulang, beminantu pulang, panjang umur pulang, sampai dulak lawan dunia. Ya, dulak melihat dunia, nang kakaini jua. Jangan pernah utak masuk negatif. Nah, ujar urang wahini pengulu ai, aura positif. Nah, lawan aura negatif. Nah, bila tabanyak aura positif, lalu muha beseri-seri. Tapi bila aura negatif nang masuk, lalu muha ni kada nyaman dilihat. Apa pikiran ini jahat aja. Utak ni kada bagus aja. Urang baelang disangka bahutang. Padahal urang bawa rantang. Nyata sudah marisuk. Bungulinya banar itu, jangan bawa rantang tuh, nanti kena hujung-hujungnya ya. Utang tuh bungulnya ini ya. Padahal belum tentu inya seronganan negatif beduhulu. Itu lawan makhluk, lawan Tuhan gin waninya. Pian ni kada adil jarnya. Negatif banget. Sampai inya sendiri betakun, "Salah apa ulun Tuhan lawan pian? Ulun ni nah salah apa?" Kan dasar manusia bungul jar Tuhan, betakun pulang. Nyata ai ada salah, kunci tu bila kada tabuka tu ada tu salahnya. Kunci kendaraan dicucukakan ka lawang, datang di mana tabuka lawang. Mudahan, mudahan kita jangan pernah bapikiran negatif lawan Allah. Maksudnya kaini, hatan dapat bala. Jangan ada di hati ini timbul bapikiran negatif, lalu jar urang ini aura negatif kaluar. Lo kada bagus ai hidup, lo kada nyaman, kada nyaman lagi. Mudahan, mudahan nih, kitalah sama-sama doa kepada Allah, Mudah-mudahan hati kita ini berharap dan selalu menganggap Tuhan itu mau aja. Dan bila sidin menjulungi nang kada kita kahandaki, kita pandang bagus haja. Titik. Bisa. Husnudzan. Ilal waqtil ladzi anta fihi, sampai kepada umur sekarang ini. Berapa nikmat nang dijulung Tuhan. Fa idza syahidta dzalik, bila ikam ingatakan tarus nikmat-nikmat Tuhan nang dijulung itu nah, ghalaba alaika halur raja'i, lalu penuh di hati engkau itu harapan, kada masuk putus asa, maksudnya penuh. Jadi putus asa tu kada kawa bakajal. Di hati ikam tu kancang, jaka menuntut ilmu kada ampih, mau aja Tuhan maalimakan, kadada tapikir, bah kaya unda ni kada harapan alim, kada pernah tapikir itu. Kenapa? Tuhan kuasa. Nah, ya, maunjun di padang papuyu, nelonnya ne, mau aja Tuhan membari, habis ai. Mau aja, pang kada sing kenaan jua nih, angkat ulin, angkat ranting, angkat kutang. Kadada tak, pupuyu kada berikit. Tak ada berikit lalu angkat jua iwak bari-bari. Julung-julung. Julung-julung tu kan bari-bari. Nang diharap papuyu, sekalinya nang ditangkap julung-julung. Hah? Kada manilai ini kada bagus. Masya Allah. Masya Allah. Itu baru bausaha handak mangawani Tuhan di bidang tauhidul af'al. Hanyaram mangawani Tuhan di bidang, di bab tauhidul af'al, balum tauhidus sifat lagi, balum tauhiduz zat lagi, hanyar bidang tauhidul af'al, wa kullu fi'lik jamil. Kada bulih maanggap kada dapat tu kada bagus, bisa. Kada bulih maanggap kada baduit tu kada bagus. Kada bulih maanggap bahwa kada barajaki tu kada bagus. Kada bagus itu nah nilaian kita, itu nang salah. Mudahan, mudahan jangan pernah maanggap Tuhan. Paanggapan tu jangan pernah. Mudahan, mudahan. Ghalaba alaika halur raja, lalu ghalaba alaika pulang adamul ya'si min rahmati. Lalu kadada masuk sifat putus asa, itu arti ghalaba. Jadi maharap terus kada masuk sifat putus asa. Akhirnya, walau ma'al wuqu'i fid dzambi, walaupun hari-hari kita tegawi dosa, kita kada pernah putus asa meminta ampun kepada Allah. Walau, walau minta ampun lawan Tuhan. Tuhan rindu orang bertaubat. Sampai istilah di Quran itu sangat indah. Innallaha, inna litaukid. Bujuran tu jar Tuhan. Kada badudustaan unda. Innallaha yuhibbu. Selalu katuju. Unda jar Tuhan kada pernah baubah. Fi'il mudhari' lid-dawam wal istimrar. At-tawwabin, urang nang rancak bataubat, artinya rancak badosa. Indah kalimat Quran. Agar orang berdosa nang hari-hari badosa kada putus asa. Tuhan yuhibbu at-tawwabin. Urang nang rancak bataubat berarti kan rancak jua tasalah. Sekalipun dosanya sebanyak langit dan bumi. Wala ubali, unda kada peduli jar Tuhan. Bila inya mau datang minta ampun lawan unda, unda ampuni. Habis ai. 100 membunuh minta ampun, unda ampuni. Udah, kita jangan putus asa. Urang putus asa tu berarti mandak, tegana. Berarti ada tuh menilai Tuhan kada kawa. Munnya menilai Tuhan kada kawa, lalu putus asa, lalu Quran dengan jelas. Barang siapa maanggap Tuhan kada kuasa, dan itu sabab inya putus asa, maka inya kafir dan sesat. Karena maanggap Tuhan kada kuasa. Nah, oleh karena itu urang bunuh diri itu berdosa. Karena maanggap Tuhan kada kuasa. Baapa begantung di pacar diambil urang. Bunuh diri. Dahan jadi begamatan, kaya malam Sabtu ni kita begamat maisii hati. Nah, jadi, oh, kada handak tahual lawan Tuhan. Sedangkan nang kita hadapi hari-hari itu handak ai beduit, cuma kadang-kadang nang dijulung Tuhan ni lain duit. Handak ai jua, uma ai bilang nyaman kaya urang, sakalinya sakit nang diterima. Jangan maanggap sakit tu kada bagus. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula. Bah, kenapa jadi anu beobat disuruh? Handak apa gerang? Sehat lah. Ada jua. Unda jadi beobat handak menggawi suruhan. Apa nda bila kada beobat bedosa? Handak sehat lah nyawa. Kada, unda kada handak bedosa aja beobat ne. Jaka kada disuruh, baapa jua beobat, buangi duit. Jadi beobat indah bedosa. Kanapa? Bila kada beobat melanggar aturan. Beobat ai. Handak sehat lah nyawa. Kada, handak menjunjung suruh Tuhan aja. Bilanya sehat pang, alhamdulillah. Bilanya kada pang, pokoknya unda kada pernah meolah hual lawan Tuhan. Titik. Kaya apakah gawi Tuhan, unda kada handak mual. Kenapa? Itu aja pang seikungannya kekasih unda. Mun unda pagat lawan seikung nang ini, kamana maadu, pintu siapa nang unda ketok? Kamana unda bapapinta mun Tuhan unda muari? Amin. Mudahan pahamlah, asal paham aja nah lah. Jadi jangan putus asa, dan apa nang hari ini nah, kita minta sesuatu tapi belum datang hari ini, nang belum datang tu nang cungul dalam lingkaran kita, nang kada cucuk masih lawan liur kita, husnudzan. Al-Aidarus, orang duriat Rasul, berpangkat Al-Aidarus, senjata mereka untuk jalan pintas menuju Allah satu, husnudzan. Satu. Al-Aidarus jadi mendusurnya lawan Tuhan, artinya siapa aja akan lakas parak lawan Tuhan bila husnudzan, kacamata yang kada dilapasnya. وظنونا جميلة هي وسيلتنا إليك فلا تخيبنا، آمنا بك وبرسولك. Lihat Habib Ali sahibil Maulid. وظنونا جميلة, sangka baik. هي وسيلتنا إليك, itulah wasilah ulun kepada pian. Itu zununan jamilah. Maka bila zununan jamilah, sangka baik, kada mau tahual, kada mau tahual. Bini membelakangi, nah minta pajolakan kutang kaya. Nah, kada mau tahual. Ini kada dasar paanggapan. Ikam ni membelakangi aku guring. Padahal maksud bini itu minta pajolakan kutang. Umpama salah jua tu sangka baik, padahal bini tu muar. Menyangit. Bebalik inya, jadi jenang laki. Minta paculakan kutang kayang. Mau kah? Sini maculakan tangan laki ini kreatif jua. Rajinan. Kada pongoler tah. Tapacul kutang, tapi kada menangat. Lanai aja muntung aja, mokah, mokah, tapi kada menangat. Aku kada sawat pang lah behimat belajar, ada kitab ikam, ngarannya gin kitab Babul Jima. Ada bab besakian. Anda ada bujur dasar kaitu, dasar. Dasar. Cuma kada sawat behimat belajar. Jadi kada kawa membaca kan. Kada kawa lagi aku membuka, habis saya sudah. Nah, ikam kada paham jua. Wa idza ghalaba alaikar raja. Bila sudah penuh di hati tadi harapan, artinya kada putus asa lagi. Hidup ni berjalan. Urang kada bisi putus asa tu nyaman, kencang terus. Terus ujar urang nang merdeka bahari napa? Haram menyerah. No, minta kala waja sampai ke hulu-hulunya. Nah, ada kegampangan. Itu pedoman urang napa, Banjar leh. Waja sampai ke hulu-hulunya. Kada mungkin urang Indonesia nih tuh. Mbak ke hulu-hulunya, Bang, kalimatnya. Artinya waja sampai ke hulu-hulunya, sampai ke puting-putingnya waja. Artinya haram menyerah. Mun menyerah haram. Waja sampai ke hulu-hulunya. Hulunya aja waja, apalagi ladingnya. Ada mundur, dasar bujur. Nah, dagui, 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 tembak urang luput. Inya ada ilmu behilak. Peluru tu maras lawan urang nang kurus karing nih. Katapi mau mahantamnya. Nya wasi tu masih anum, nang mahadang ni tatuha. Kada mau pang ading mahantam kaka. Bundur wasi. Siut, beliung peluru. Siut, beliung. Ada ilmunya. Pokoknya ikam kayak ini aja bila tembak urang besingkir. Nah, itu aja. Ada ilmunya. Nah, sampai merdeka, kada putus asa sampai proklamasi bebacaan dengan rahmat apa? Allah yang Maha Esa. Kejujuran. Kada nang senjata, di mana ada bisi senjata, bambu runcing. Paling gancang bambu runcing itu tambahannya bendera. Apa ada bendera nitu? Jakanya peluru di mukanya sini lading kah? Ini kada, bendera merah putih tu pang nang diingkuti kan. Paling gancang tu, paling gancang jua senjata parang. Parang subarang sungai kana lah. Tang di mana? Keris. Siapa ada keris? Tapi menang Allah nang kuasa. Kenapa tapicik bom? Nah, itu gara-garanya. Lawan di mana? Hiroshima lawan, nah. Kada itu kalau kisahnya, manakibnya dah. Hancur, kada bisi kekuatan lagi nya, mundur, apa dah lagi merdeka. Kada kita bom dua bigi ja. Sabigi kah dua? Dua lah. Dua lah. Ini nang tahu manakib nih. Dua bigi gugur di situ, hancur. Dua bigi ja kita makam behihimat. Kada gagampangan. Nyiur guguran pun, nyiur guguran pun, kayaknya bom melatup. Han. Balum lagi ulama-ulama nang dikurung dalam penjara, malam dikurung, siang lapas. Bingung, Belanda bingung. Malam Habib Abu Bakar kah? Apa Husen? Luar Batang nih. Masukakan dalam penjara. Isukan maajar sidin, jadi ja Belanda. Pungul penjaga ni jadi lapas. Kadada balapas jadinya. Ulun maka batungguan di sini kadada. Tuh, tuh maajar tuh ja Belanda. Malam masuk pulang sidin. Masuk kada katahuan, keluar kada katahuan. Ditakuni, siapa yang ngeluarakan pendek? Nang mamasukakan aku pang, jar sidin. Ya lah, nang mangaluarakan ya nang mamasukakan. Karena nang mamasukakan Allah, nang mangaluarakan Allah. Mati urang melawani. Itu Datu Amin dihagai Belanda, abut Belanda mencari. Habis sudah 5, 10, 15, 20, selawi, 30, 35, 40. Kada dapatnya mencari dengan ini. Sekalinya sidin bersembunyi di mana? Di Pasakan Pahat. Bahari itu kan bor lah, bapahat kala, ada luang sedikit. Situ sidin duduk mengetik. Bimat Belanda mencari. Bahalus awak. Kan. Tuyul ka sidin ja bungul. Tuyul nangapa? Karamat pintarai. Padakannya tuyul. Wali padakannya tuyul. An jadilah alhamdulillah agama ni luar biasa, membuka pintu harapan berarti membuka anu kehidupan. Lawan urang pikirannya nang bagus tu lah, maaf maaf pengantin lah, nang itu pembangunan. Apa curang? Tapi bilanya pikiran ni lah nang negatif tarus, nang itu tu anu pengoler. Pengoler digarak-garak mucil. Ditendang-tendang mucil, ada nang urang bepositif tarus pikiran, hanyar melihat, tek, siap dah. Ada nih, ada. Kenapa ngoler melawani? Lipat dua. 9 lewat dah ikam ketawa-ketawa. Pangantin maka handak bulik banar sudah. Nah, jadi malam ini maharap jangan putus asa. Dan apabila nang dijulungi hari ini balum, balum, jangan mikirakan nang harapan itu aja. Pandang jua nang sekarang dibari dengan apa pandangan, ini baik jua. Nang ini nah baik jua. Itu bujur aja diharap. Sugih diharap. Tapi miskin nang dibari Tuhan hari ini, detik ini, di hadapan kita, baelang ke dalam hidup kita, nini pun kita anggap ni baik jua. Cuma ulun minta sugih, cuma nini baik jua. Jadi hati kita lawan sugih mandang baik, lawan miskin mandang baik. Karena di dalam sugih dan miskin ada kekasih nang kita pandang. Wallahu a'lam bissawab. Afdalu dzikri fa'laman.